Tindi nigo riaenekigwa ase echiiro ya Nyamaiya magega ye chinsemo ibere koumerana ase goakera gose ase ogosiira abarwanereri babere. Erombe entang'ani yare koragwa nomorwanereria gose baria bagosiira omorwanereria o UPA Chris Osiemo eyarenge nomobunge o Kitutu Masaba Clive Gisairo Naboigo oria o Kitutu Chache South, Anthony Kibagendi, amo nomobunge omokoro o Borabu Ben Momanyi, nigo baumerana na baria bagosiira omorwanereria o ODM Martin Kibore, bakoragwa nomobunge o ODM omochore Irene Mayaka. Korende chingaki erombe yensi chinsemo echi ibere chiaba chikoumerana nigo baba bakoruterana chinsase. Mimi leo nataka kuhakikishia Abanto baminto, echama keria kiagochorete, lakini kegachaka obotayayi, nakio inche naki mbagendi nabarango tore igaa. Twaigwananire? Ntari kogosu, mobase gotama, musitoroke amo mokwe nyumbani, abanto mbakore bosongo bataka bagocha. Naye abanto ba protest UDA na baria bonsi bakorara na getanda basigare boka bari boigo. Tobwaterane tobeke chikura ase Chris Osiemo nere candidate o Fred Okengo Nyamaiya ne bedroom yang'o? E bedroom ya Fred. Tobwaterane noo tore igaa tarehe ishirini na saba torende chikura torore ng'a ogochikura. Abanto baminto tushikane pamoja naende mobase kogosina abanto igaa nse ime. Kera omonto agende sobo aye mama. Tari boigo? Asanteni sana na Mungu awabariki. Mogoakera omonto oria onde obegete etishati ya yellow igo moakeire William Ruto. Epeji eye iga ere between Fred Okengo Matiang'i na William Ruto. Ntoigwanaine? Moimari ne hoteli mwagenda mwaragera oo lakini ekero kwarageire noe gotigara igo lasima oirane nka. Intete chitariki 27 moboke mambia, mwaende mong'akere iga egetuo giaito giatonga iga, iga noe giatang'anete, mwamaete chikura chinyinge, erinde bono mobete gonsokia, gonsokia more abanto baito ba nyamaya, gose mwaetwe obuya, erinde egento kende gia kabere. Bono nigo toimoire omonto matiang'i, nkobwatia more matiang'i, nkobwatia more matiang'i kabisa. Bono ekero motoche kobwatia matiang'i chitariki 27, mobwang'ete gwakera osiemo. Gwakera more osiemo? Gwakera more osiemo kabisa?